selamat malam. Malam. Malam semua. Gua mau kasih tau aja nih, kalau kita tuh orang kaya tuh nongkrongnya di mall. Di mall ya? Mall. Minuman mahal semua. Mallnya mall mewah. Kalau kalian di mana? Di pinggiran ya? Pinggiran. Pinggiran ya. Males. Aduh, kalau di pinggiran ya udah, gak usah teman sama kita, maaf ya. Maaf ya. Bye. Dadah. Ketemu lagi dengan Koko Beben di acara Bintang Podcast, sebuah channel YouTube yang tidak perlu di-subscribe, tidak perlu dikomen, tidak perlu di-like, dan tidak perlu ditonton, kecuali kita punya pemikiran yang sama. Seperti biasa, ya, di sebelah aku ada Wanto. Ya, saya yang punya Trans TV. Siapa tuh sekarang pakai-pakai jas? Biar kelihatan cak wong kayo, Ko. Biar kelihatan cak wong kayo. Saya orang kaya yang pakai jas, jadi buat Anda yang pakai baju T-shirt, kaos yang koyak-koyak, dak usah bekawan sama saya ya. Saya orang kaya. Dak level ya. Dak level, dak level. Ini wong kayo, wong kayo lamo. Kapal di laut, gudang di darat. Oh, jingok jas aku no. Nongkrongnya di mana? Nongkrongnya di mall. Mall. Mall mewah. No, Mall 16. Itu pasar, ya pasar ampun, 16. Tapi cak wong kayo ni anak hari ini. Wah. Jadi aku ingat dengan wong yang lagi viral. Oh iya, siapa, Ko? Dia ni cewek, namanya Denis. Oh, Denis, cak nama cowok, eh? Denis, pemain NTV itu. Iya, sebentar aku cari dulu ya. Iya. Dia ni kemarin. Berarti itu dak viral itu. Di mato Koko dak viral, Koko be lagi dak tahu. Biasanya viral itu kan berarti wong tahu, Ko. Koko dak tahu, berarti Koko idak mengikuti, ya. Kalau aku sih kurang mengikuti sesuatu yang viral-viral. Sama bae, aku be dak tahu, aku be tahu dari Koko kalau budak itu viral. Cuman kan karena aku ni galak buka-buka berita kan. Nah, di berita-berita ni kan kadang galak ada intermezzo-intermezzo yang lagi viral. Berita apa? Berita tentang Tentang Abi Torik. Tentang kantor kan. Oh, iya, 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 iya. Ketemulah yang cewek ini. Oh iya. Jadi lagi viral lewat TikTok atau Instagram kayak itu nah. Denis Kariesta apa Cariesta ini. Galak dipanggil Denis Cadel karena dia dak bisa ngomong R. Cadel. Jadi dia ni viralnya karena bagi sebagian wong yang merasa ter apa ya? Jadi wong kaya tu nyaman dak? Tidak nyaman. Make-make jas ni tidak nyaman. Lu malah dak becelana. Lebih luas lah, eh. Lebih luas sih. Lebih luas. Ini terlalu menyesakkan diri. Lagi kecut, eh. Menyesakkan diri dan menyiksa diri sebenarnya. Kalau Wanto misalnya suatu saat jadi wong kayo, dak galak pakai jas sehari-hari. Dak galak, eh? Dak galak, lemak pakai celana pendek, nah, kaos kan. Kalau wong kayo sempak bae dak apa-apa. Iya. Sasa wong kayo. Sambil ngocok. Wong kayo kan. Iya, wong kayo. Ngoceh-ngoceh, wong kayo. Duit, eh. Ngoceh-ngoceh sebel duit. Nak marah. Sempak. Nak marah babit ke duit. Iya. Wong kayo. Iya, jadi. Jadi, balik lagi ke sini ya. Jadi dia ni dari sini lagi tuh, dia kemarin. Di sini lah. Jadi dia ni, aku baca dia ni lagi viral gara-gara menghina wong yang di pinggiran. Oh, iya, iya. Wong yang nongkrong di pinggiran. Katanya kan, aku ni kayo, banyak duit, nah, nongkrong di mall dengan kawan-kawannyo kan. Jadi kalau misalnya dengan kau, apa, dengan wong yang nongkrongnya di pinggiran itu tidak level. Jadi ada sebagian wong yang merasa terhina. Menurut Wanto cak mana? Nah, aku nanya dulu sama Koko. Menurut Koko, itu menariknya dari keviralan dia tuh apa dia menariknya? Karena mungkin dia itu sombong tadi kali ya. Sombong. Sombong, jadi wong tuh ngerasa dongkol jingoknya gitu, nah. Uji Koko dia sombong, terus tuh karena dia merendahkan suatu kaum yang katanya miskin, eh. Yang katanya galak nongkrong-nongkrong di pinggir jalan tuh miskin menurut dia. Menurut dia. Nah, terus ada sikok lagi yang menarik di video itu. Dia cadel. Sama saya ini, saya orang kaya, cak itu dah si cadel. Tanya anak orang kaya, nah, cak itu dah si cadel, itu bisu, ya. Cadel tu dak bisa ngomong R, tau. Dale, dale, masa-masa. Itu aja ngomong. Terus dio ngato-ngatoi. Jadi wong yang merasa dikato-kato itu jadi ringang. Apa dio sih? Awak cadel, ngato-ngatoi wong. Nah, cuman sebagian wong ada yang dak setuju dengan ini toh, karena dio nih, jadi video itu tuh disandingke dengan video-video artis-artis kayak Raffi Ahmad, Iya, bener, bener, bener. Ruben. Nah, jadi seolah-olah yang menyandingke video itu tuh cak ngasih panggung ke Dennis ini. Jadi malah nge-push Dennis supaya lebih terkenal. Kabarnyo, itu yang Wanto dengar, kabarnyo yang ngedit video itu Denny Cagul. Yang masangke samo si Cadel tadi, siapa namanya, Dennis ya? Dennis. Dennis tadi samo kawan-kawan dio. Denny Cagur tuh seolah-olah nak ngatoi dio kalau yang namonyo wong kayo itu dak mesti apa tuh nongkrong di mall. Ternyata cak Raffi Ahmad, Rajo Rans Entertainment, Sultan Andara sekarang dijuluki kan. Buktinyo dio makan-makan pecel lele pinggir jalan. Maksud Dennis tuh pengen nyingokke ngatoi si Cadel itu tadi. Tapi cak Ruben Onsu punyo apa? Geprek Bensu. Dio idak ado canggung untuk minum-minum dan makan di pinggir jalan jugo, yang mobil kulu kilir lewat. Ya, di pondokan. Iya, padahal kan dio wong kayo jugo. Pecel lele tuh ya. Kalau Denny Cagur tuh nak menggambarkan kalau wong kayo itu dak mesti di mall. Setahu aku video yang disandingke itu video lamo. Terus diikuti oleh video-video lainnyo, video-video wong yang kayo, yang memang kayo, tapi idak nongkrong di mall, ada yang nongkrong di pinggir tanggo, tapi tanggo rumah dio yang besar. Tanggo rumah dio yang besar, eh. Iya, dio ngato-ngatoi si Dennis itu jugo, eh. Ya, terus jugo ado yang nongkrongnyo di depan mobil, mobilnyo mobil mewah itu kan. Jadi disindirnyo lewat video-video sandingan yang bukan di mall, tapi dio sebenarnyo kayo jugo sih di pinggir jalan lah. Justru beberapa netizen ada yang dak setuju dengan video-video itu, video-video sandingan itu. Apa ya? Karena itu bakal lebih nge-push Dennis itu dewek jadi lebih terkenal, jadi cak dikasih panggung. Iya, dan sekarang dia juga sekarang jadi artis. Jadi artis kan. Jadi nyatanya artis. Sekarang kemarin sempat diundang kan? Ya, diundang di beberapa talk show pokoknya kan? Di TV-TV lah. Di TV-TV. Trans TV, MNC TV. Jadi tinggal klarifikasi, udah tenar dia kan? Tenar dia. Apalagi dia walaupun dia cadel, dia juga cantik. Nah. Eh, dia juga jadi bintang iklan dak salah? Iya, dia kan pengusaha memang. Iya. Dan juga usaha dia, usaha bunga itu tidak main-main itu. Apa? Bunga apa? Bunga kuburan? Bunga itu ya? Bunga. Bunga macam-macam. Jadi ada yang request misalnya bunga mau bentuk apa, cak itu nah kan. Bukan bunga-bunga yang galak wong nganter-nganter ke wedding itu. Selamat, happy wedding Koko. Nah, bisa juga mungkin ada, nggak tahu juga. Cuman dia pengusaha bunga, eh? Pengusaha bunga yang memang dia benar-benar bekerja sama dengan salah satu perusahaan paling besar di Indonesia. Pokoknya yang punyanya PT besar itu. Di Awan Picture. Nah, itu berarti memang usaha dia bukan usaha yang ecek-ecek, memang usaha dia, usahanya memang benar-benar, apa namanya, besar. Memang dia wong kayo nian, eh. Dan kabarnya juga sejak viral dia ini, usahanya jadi tambah booming. Wow, berarti jadi sangat ini, eh, membuat dia menjadi naik, eh. Iya, dengan modal ngatoi, bukan ngatoi sih sebenarnya, ya, tapi mungkin sebagian wong ada merasa tersindir kali ya. Berarti yang wong tersindir itu merasa miskin dak sih? Dak juga, eh. Mungkin wong-wong kaya juga tersindir dak? Ah, bisa jadi wong kaya tersindir. Buktinya Denny Cagur tadi menyandingkan video dio samo video kawan-kawan dio yang memang kayo rayo misalnya. Mungkin wong-wong kayo tuh beda mungkin tersindir dengan wong miskin kan. Yang kayo tuh mungkin lebih, eh, janganlah, iya, merendahke ya. Aku juga kayo kok, cak itu. Biasa bae. Tapi biasa bae, oh, mungkin kan. Iya. Atau mungkin ada sebagian juga sih yang, "Wih, berani nian budak ini," cak itu. Memang dia kayo kan, tapi dia berani nian menyuarake kalau dia tuh dak level kawan dengan wong-wong miskin, cak. Tapi mungkin dia tuh awalnya, menurut Wanto sih, awalnya dia tuh bukan nak ngatoi sih, tapi memang nak lucu-lucuan bae sama kawan-kawannyo. Biasa aja kita ngumpul-ngumpul, misal Koko, Dedi, siapa, Dedi? Yantri. Ya, biasanya kan ngumpul kan dulu kan. Sekarang masih ada lagi. Sekarang bukannya biasa kan ngumpul. Iya sih kan. Nah, saya orang kaya nih, nongkrong di depan rumah bunda. Dekat rumah bunda sambil makan pisang. Ya kan, biasanya cak itu kan. Tidak. Tidak biasa. Jadi menurut aku dia tuh tujuannya cuman sekedar ingin bikin video lucu-lucuan dan akhirnya ternotis oleh seluruh Indonesia. Anda berhasil. Ya. Tapi untuk menotis dia tuh kayaknya mudah. Olehnya memang dia wong kayo, punya pengaruh, itunya usahanya juga besar. Jadi bukan wong basing-basing cak itu nah. Iya. Kayaknya dia memang selebgram. Caknya tuh naik hits, cak artis itu papan atas tuh gara-gara itu. Sebelumnya setahu aku ya, aku juga video-video dia yang lain tuh sempat ada juga sih beberapa yang sombong, kayak punya iPhone segala macam. Tapi yang lebih kenotis yang waktu yang ini. Dia di mall itu. Karena disandingkan dengan video-video artis. Dan juga ditanggapi atau direspon juga oleh artis-artis papan atas. Wong-wong kayo lainnya. Wong-wong kayo. Dan akhirnya dia setara dengan artis papan atas tadi sekarang viralnya kan. Viral jadi endorsementnya lebih banyak. Lebih banyak, terus diundang-undang ke TV kan. Wow, sangat luar biasa sekali Anda. Dapatkan audio. Guys, si Cade makin terkenal masuk TV, guys. Si Cade berkat hujatan netizen. Makasih netizen atas hujatannya. Kalau kalian di mana? Masih di rumah ya? Aku udah di TV.